ungazi umlibala umuntu owayekuncedile apha ebomini. Hayi, akho nto imandi njengathi kukubulela, bulela ngomlomo wakho. Ukubulela kukubulela ngemali. Hayi, beka ecaleni leyo, yinto nje ekhaphayo leyo, sowubulele ngomlomo wakho. Abantu abanintsi izinto zabo zihambe kakuhle ngenxa yoba zangabulele kumntu owayemncedile. Abantu ke into yobulela abadibananga nayo. Iqaphele kule nto yokuba umzamela umsebenzi iphinde ibe kwanguye lo kukhuphayo kwakulo msebenzi. Uphinde uthi wawuva iimeeting ebezikhona ngegama lakho ebengowokuqala, kodwa ngulo namhlanje kule ndawo akuyo uncedwe nguwe. Akho nto ibaluleke njengathi kukubulela. Ukubulela kuqonda uba kuqomba kustrongo kubalulekile. Bona le nto yokuba uthi xa sowuqala usebenza kuthiwa hayi kwenziwa umbulelo, kuthiwa kwenziwa umbulelo kulomzi. Yiloo nto ke ibaluleke nakwisifele nakumntu oleleyo. Hayi, senzela abantu abaphantsi bakulo mzi siyabulela. Uzibani bani ufumene umsebenzi nakulo uhamba ngenyawo sokumlibala naye, bulela ebekuncedile. Mazi uyilibale loo nto leyo. Umntu osakaphinda akuthufele ngezikhohlela kodwa ungulo kanye ubuncede yena. Hayi, saluyilibala loo nto leyo. Umbulelo ubalulekile kakhulu.